quel fait. Bon, aujourd'hui, c'est le vlog. On va en mer. J'ai rendez-vous à 18h, là, il est 16h30. Ici, j'ai payé un menu McDo, 12 euros. Big Mac, plus Nuggets. Ici, 12 euros, hein, et ça. C'est au cas où. On va se péter le bide. Bon, je finis de manger. Et on va se retrouver directement à la marina. Ouais, c'est à la marina. On se retrouve directement à la marina. Bon, tenez rendez-vous à 18h. Là, il est déjà 18h. Bon, on commence à aussi un peu au-dessus. Bon, dès que je trouve, je vais reprendre parce que là, ça me prend la tête là. T'es bien perdu là. Ah, t'es obligé de demander, sorry, where is Luxio yacht, please? Parce que c'est ça, nous habitons là. Oh, reste pour y payer moi rien parce que j'ai 18h. Ah, qu'est-ce que tu as? Putain, t'es mal à vue. T'es mal à vue. Mais non. Wow. Bon, par contre, en Kenya, à Mone, parce que ça, je suis stationné sur une place payante. Mais le truc, c'est que j'arrive pas à payer. Ça me dit que, ouais, consultez votre compte. Bien ça. Donc, on fait ça. Paye. Ok. Yes. Sorry to disturb you. How much is this one? What is? How much is? How much? Je vais vous montrer. Can I wait here? Yes. Can I hold? En France, Oh. voilà. I to And buy here is France. cheaper. Yeah, I don't know. I don't know. But this one is how megapixel? 20. Is better than mobile? Better than mobile camera? Yes. Oh, how can move? Bro, can you shoot my video, please? Okay. From here to here. Yes. Push on वहाँ पड़े तो ये funding करवा लो. Okay. Yes. Oh, mais Kevin, mais c'est quand tu m'as fait vidéo, bah, c'est papa ou quoi? Mais attends, non. Puis c'est quand tu m'as fait vidéo, bah, il pas vous occuper? Yes. So good, yes. Mon influenceur, et moi, on peut pas filmer. So. No, thanks. Yeğut.
Quelle cafette. Ils ont honte. Hein. Che vite, restaurant ça. Oh. Oh. Comme la même. Hey, avant que la caméra me tombe là. Avant que la caméra me tombe là. Ah, panique, je c'est que le commencement des vacances. Bon, on est presque à la fin, mais bon. Ouais, je sais pas, c'est 10 hôtels. Yeah. Residence. Ah, résidence? Ah, ok. C'est des résidences. Ah ouais. Là, c'est hôtel. Ah ouais, c'est mon là qui est bien même. Oh là là, nous sommes pas sur Waouh là. Bon là, nous pas bien vrai. Voilà, c'est travaux. Et par contre, si on voit Dubaï, il est tout le temps en travaux. Tu vas voir, ouais, à 1 kilomètre, il y a des travaux. Et ils construisent plein d'hôtels. Il y a plein d'hôtels qui sont en construction. Ah oui, la gueule. Des plages. Oh, mais faut un couple là, genre. On fait un couple là. Sorry. Mon vuitton, tout le monde avait chéri, moi tout seul, mais c'est pas grave. C'est pas grave, mais on a l'habitude d'être seul. Et ouais, ma gueule. Et ouais. Oh là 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 là, la vue. Oh putain, la vue. Quoi, c'est en New York ou? Non, c'est quoi, c'est en New York là? Wesh, la vue, putain. La vérité, si mon drone, je pouvais venir avec, je serais venu avec. Mais j'ai regardé, on m'a dit que en fait, non, à Dubaï, on peut pas faire voler notre drone comme ça. Parce qu'on est en drone, mais bon. Arrêtez-vous là. Profitez de vue là. Quel putain, mais où suis-je? Wesh, où suis-je? En New York, messieurs. Mais ça tourne les véchiraillots. Oh, un petit photo baillot. Ah, et bon, tout ça trouve là. Africa. C'est mais c'est bizarre faire course avec nous, il peut être. Putain, ouais, mais c'est quand c'est New York là. Wesh. Et c'est des résidences, hein, c'est pas des hôtels ou en Mandéo. Oh, pourquoi c'est pas là que j'ai pris mon hôtel? Fais chier. Putain, PC caméra me tombe de l'eau. Ah, pas de fichte. Et je vous vois déjà venir. Je vous vois déjà venir. Que ouais, c'est ni là, j'ai pas de fichte. Mais si c'est dans sa première paye, bah, ça semble qui choqué. Avec ça, j'ai payé la somme que j'ai payée. Vous pouvez acheter en Guadeloupe. Je ne veux pas vous dire le prix, mais vous pouvez acheter en Guadeloupe. Allez. 2 menus McDo. 2 menus McDo. On va dire. À quoi que non, parce que McDonald's ça bien cher. Hein? Ben oui, 2 menus McDo. 2 menus McDo, minimum. Bon, bref, profitez de vue là.
waka waka. Putain, on aurait dit c'est des hôtels, ça ressemble à New York. Hein. Putain, mais où suis-je? Wesh. Mais si je vis une expérience que je pensais même pas vivre un jour dans ma vie. Franchement, je peux pas vous dire merci parce que c'est pas grâce à vous déjà. Je vous remercie que ma mère, mon père. C'est surtout mon père. Parce que si je me donnais pas des petits jobs là, et si j'avais pas économisé par tes gens là. Putain, mais merci à eux deux. Franchement, mon père m'a de vivre cette expérience là. Bien sûr, c'est avec mes économies. Hein. Économies, je me suis payé tout ça. Pas pour prendre un riche, pas riche. Bon. Je me suis regardé mon photo quoi. Franchement, quelle vie. Pour avoir cette vie là, faut bosser les mecs. Faut bosser, faut pas jalouser les gens. Jalouser personne les mecs. Bosser. Putain, pour qui n'était pas mené moi là, nous fait jet ski hein? Mais en euros, c'est pas cher parce que tu m'as une activité comme ça en Guadeloupe. Allez, 150 €. Mais après, en dirham, c'est. Yes. En dirham, c'est 81 dirhams en vrai. Oh, mais mon fou, hein. Bon, nous, ça pas cher parce que c'est de l'euro, mais mon fou, il y a pas de problème. Get le yacht. Ça c'est la cuisine. Putain l'ambiance. L'ambiance. Moi aussi c'est là. Putain. La vérité, je le dis, si je becte un jour dans ma life, j'achète un yacht. Oh putain l'ambiance. C'est mieux que mon salon chez moi. What is this? Where is? Où je suis? What? Donc ouais, on a laissé ça coche en haut, mais on savait pas qu'elle voulait. À part Guadeloupe. Guadeloupe déjà pour ça si moi. Même si pas ni rien, on était pas sa coche là. Putain mais où je... Café photo, heureusement pas gagné mes photos. Heureusement. Pas filmé mon niveau, pas filmé. Avant on tape des trucs. Get a yoke cool. What is this? What is this? What is this? C'est chaud même ici. Où suis-je? What is this? What is this? Oh là, il fait bon même. Tapis rouge. Par contre, là, il y a une longue de gros bail là. See you again. Yes. Je comprends, tapis rouge. Bon, c'est ça qui vient sur Dubaï, mais il faut ça venir. Ça va chier. Excluvis.
yacht. En cas des autres, ça pas chez monsieur. En cas des autres, prix là, c'est la surprise. Mais si c'est 2 menus McDo. 2 menus McDo. Ça t'est bien lourd. Encore, c'est toi qui fait de toi shopping. Hein. Parce que là, je pars bientôt. Je retourne en France bientôt là. Alors ouais, faut profiter. Hein. Par contre là, c'est qu'à vivre, Mais dans tout ça là, chaque fois voici là pas là. Hein. C'est où voici là pas là, où on prend à moi. Et déjà c'est même pas de ma faute. Parce que ça voulait pas. Ma carte ne passait pas. L'application ne fonctionnait pas quand je voulais payer en ligne. Putain, reste c'est pas en quoi, on n'a pas ni quitte. Le budget commence à être atteint là. Le budget là, il est au moins à 97%. Il reste 3% de dépenses. Ouais, le budget. Parce que oui, on a un budget. Hein. C'est parce qu'on est en vacances, on vit la vie là. Que nous pas ni budget, hein, on a un budget. Enfin bref, t'es mal à vue. Aïe! Un noir! Putain! Mais il y a des noirs hein, quand même. Bon, il n'y a pas beaucoup, mais il y en a. Hein. Bon. Je vais regarder si la voiture est là. Et après, je coupe. Comme ça, si la voiture n'est pas là, j'ai quelques réactions. Mais par contre, je suis loin de mon hôtel. Hein. C'est 1 heure de route. Hein. Là, maintenant que j'y pense, je me dis putain, pourquoi j'ai pas pris l'hôtel genre là? Parce que toutes les activités, c'est au moins 30 minutes de route, 1 heure. Le jet ski, 30 minutes. L'hélicoptère, 40 minutes. Là encore. Ah ben la voiture est là. Ah ben j'ai 1 heure maintenant. Et là encore, ça c'était 1 heure. Et puis c'est des hôtels, hein. Tous les bâtiments que vous voyez là, c'est des hôtels. Et il y a des résidences aussi. Ah, même c'est tombé. Bon. C'est un smoke shop. T'as un chicha. Pharmacie. Épicerie. Bah oui, la voiture est là. Bah check pour un chien. Hein, bon, je vais au centre commercial. Il est 19h. Et boum, je vois connaître dans le centre commercial Dubai Mall Marina. On va espérer qu'il y aura du choix. Bon, il y a toujours du choix, hein. C'est juste qu'il y a trop de choix en fait. Faut pas qu'il y ait du choix en fait. Faut que ce soit simple. Parce qu'en fait là, ça peut genre. Par contre, on va rentrer là. C'est là l'entrée là. Bon, quand je trouve l'entrée, ben, je vais vous montrer ici le commercial. Non, pas grand. Hein. J'ai déjà fait le tour du magasin. Celui-là n'est vraiment pas grand. Ouais. On dit ça en vie. Regardez celle-là là. Ah ouais, j'aime pas la main. En fait, c'est des mailles que genre. Déjà ça l'aide. Et si on met ça fait petit. Bon, ok, c'est faux, hein. Ouais, ok, c'est faux. Bon. Gay Boudou! Boudou! Profitez, hein. Putain, regarde-moi là. Attends. Mais non, j'essaie de voir s'il y a un autre mot. Il me semble qu'on aurait dit. On aurait dit qu'il y en a là-bas. Bon, on va rentrer parce que le café chaud. Café chaud de Busy. Bon, on va voir comment. C'est un qu'à dire, t'es de l'autre côté. On est mon café. On n'a pas envie de filmer, il n'y a pas de problème.
la sortie, ça. Mais si c'est la sortie. J'ai cru aller dans notre centre commercial. Ben ouais, j'ai acheté des parfums pour mes 2 wives. Ouais. Non, tout j'ai acheté combien de parfums? J'ai acheté. C'était 4 parfums pour. Et on va aller sur le. Attends. C'était 4 parfums pour 37 euros. Ouais, 4 parfums pour 37 euros, je crois. Regardez ça. Ouais, c'est ça, 37. Mais c'est ça, c'est une sortie. Putain, j'ai cru que c'était un centre commercial. Mais non, c'est un centre commercial. Mais si, c'est un centre commercial. Facebook. Attends. Oh, oui, c'est un bon. Merde, on s'en fout comme là. Quel ok. Deux espagnols. Bon, tout ça de retour. Oh, on se retrouve à l'hôtel parce que j'ai la flemme là. Je dois me taper 1 heure de route. Demain, je vais aller dans l'autre centre commercial. Bon, j'ai envie de rentrer là. J'ai envie de rentrer là. Franchement, j'ai envie de rentrer. Ça m'a saoulé là. Lourd. My Air Force One. Sac à petit sec. On est beaucoup de dedans. C'est le cas de dire, il faut rappeler tout seul. Bon, on se retrouve à l'hôtel. On rentre à l'hôtel. J'ai 47 minutes de route. Ils m'ont coupé son avant. 47 minutes de route. Ah, bon conduire. Putain. Bon, on se retrouve à l'hôtel. Bon, je suis arrivé à l'hôtel depuis longtemps. Là, je suis dehors. J'attends une commande. 11 minutes. Par contre, depuis que je suis ici, je mange tellement mal. Je mange tellement mal. Le premier jour, qu'est-ce que j'ai mangé le premier jour? Le premier jour, j'ai mangé Wendy's. Le deuxième jour, j'ai mangé un truc WAP. Le troisième jour, j'ai mangé au tacos. J'ai mangé pizza. Cet après-midi là, j'ai mangé McDo. Là encore, je mange que chicken après ça. Putain. Non, déjà, je mange pas de fast food de base. Déjà, je mange même pas McDo de base. En Guadeloupe, je mange pas ça. C'est parce que là, je suis en vacances. Déjà, je suis en vacances. Il n'y a pas les plats ici. Hein, pour leur retrouver à Dubaï. Et ouais, putain. Ça sent la prise de masse. Ouais. C'est-à-dire là, dès que je retourne en Guadeloupe, là, c'est une sèche que je vais faire là, tout de suite là. Ah non, j'aime pas manger gras. En fait j'ai envie de manger autre chose, comme là je voulais acheter chinois, mais ça m'inspire pas confiance en fait. J'ai pas envie d'acheter un truc qui n'est pas bon en fait. Je préfère acheter des trucs que je connais. Le truc de chinois là, regardez. Ouais ça. Attends. Tu vois, c'est comme ça. Putain, mais attends, d'accord, ouais. C'est comme ça, comme. Ouais, je voulais prendre ça. Mais attends, la caméra l'a pas dit ça. Moi, je voulais prendre un truc comme ça. En gros, c'est 19 euros. Ouais, pas 19 euros. C'est 19 dirhams. C'est l'équivalent de 4 euros. Hey! La réponse à des mains. Ouais. Je mange trop mal. Putain. Au bout là déjà. Bon, l'activité d'aujourd'hui était cool. Hein? Petit yacht chill. C'était même pas cher en plus. Pendant 10 minutes, monsieur là. C'était pas cher. Et voilà. Ouais, c'est des livreurs comme ça qui viennent. Voilà, les gars à moto. C'est des gars comme ça. À moto avec le bac là, derrière là. Enfin bon.
Ça fait chier, je mange trop mal. J'aime pas manger mal comme ça. Là, que tu n'es quoi de l'eau? Déjà, quand même, j'ai un gros riz blanc sans sport. Et ouais. Déjà, dès que je retourne en Guadeloupe, directement à la salle. Parce qu'en fait, la salle ici, c'est bien. Mais il n'y a pas de tapis. Il n'y a pas de tapis. Il n'y a pas de tapis. Il n'y a pas le truc pour faire développer le coucher. Il n'y a même pas les machines pour travailler le dos. Alors là, je suis en train de faire. Je suis en train d'improviser. Je fais avec les poids. Je fais des abdos. Je fais des pompes. Les pompes, ça sert pas à rien. Ça, ça fait ça. Même traction là, bord des tractions. Il peut être. Je suis obligé de monter mes jambes pour faire des tractions. Ok, ça. Après, bon, je juge pas l'hôtel. Donc, elle est cool. Tous les matins, ils viennent nettoyer ma chambre. Mais bon, depuis que je suis là, ils ont nettoyé ma chambre 2 fois parce qu'à chaque fois je disais non, c'est pas parce que ma chambre est propre. Déjà, quand ils venaient nettoyer ma chambre, c'est parce qu'en fait, je voulais que genre, ils prenaient la poubelle parce qu'il y avait les repas que j'ai mangés, genre juste l'emballage à prendre, mais après ils nettoyaient tout. Et ouais, déjà, j'ai mis mes vêtements à laver là, déjà, depuis hier là, mais c'est m'a pas encore porté ça déjà. Et ouais, attends, je coupe, genre. Si, et aussi, tu as des bouteilles d'eau gratuites tous les jours. Genre, tu as 2 bouteilles d'eau gratuites tous les jours. Et ouais, quand tu vas à la piscine, j'ai remarqué ça, parce que ça fait 2 fois que je suis à la piscine, que je suis là. Genre, je vais après la salle à chaque fois. Je vais après la salle. Et genre, comme si me met une serviette, comme ça, sans que je demande. Je dis, ok, good. Et voilà. Mais après, ça chill. L'hôtel aussi propose des repas, mais ah ouais. Ah, mais. Je vais essayer de regarder leur menu et voir si je peux manger demain. Moi, je vais regarder leur menu. Si c'est pas... Bon, dans tous les cas, la nourriture là-bas, c'est pas cher. Alors. Je peux même pas dire si c'est pas cher. Je vais manger là, c'est pas cher. Je vais regarder, voilà, parce que j'ai mangé un truc sain, en fait. Sain. Bien, avec le petit déjeuner, ça va. C'est des trucs sains, en fait. Il y a quoi? Des pommes de terre, du lait, des pancakes. Il y a pas des fruits. Tu vois, quand je mange des fruits, je me sens bien. Je sens qu'en fait, tu vois, toute la graisse, toute l'huile là que j'ai mangé, ça descend, ça évacue mon estomac. Et ouais. Bon, dans tous les cas, je vois qu'on est. J'attends ma commande. C'est tout prêt. 6 minutes. Et voilà. Bon, mon cette application là. Tu vois, c'est ça. Vous allez sur Food. Regardez le choix. Déjà, il y a plusieurs applications. Déjà, il y a plusieurs. Regardez le choix, ici. Ok. Tu vas get tout ça, biting. Tout ça. Donc, tu vois, déjà, c'est que de la malbouffe, déjà. C'est que de la malbouffe. C'est que, genre, tu vas devenir... C'est grand, en fait. Si t'es pas une personne, genre... Tu vois, aïe, pas de bolognaise. Si t'es pas une personne que genre tu manges et tu grossis pas acheter ça. En fait, si t'es une personne qui mange et tu grossis pas, ben tu peux l'acheter en fait. C'est ceux qui grossissent. Genre, ceux qui grossissent comme moi, genre, tu vois, moi je prends de la masse vite. Par contre, on l'aura pas allé, mais bon. Ça passe. Voilà. Enfin bon, c'est Wakunet. Big up, qui m'en a dit? Big up JBN. Qui m'en a encore? Big up Wino. Big up le Chris. Qui m'en a senti? Qui m'en a encore senti big up là. Big up mes 2 wives. Mais oui, j'ai 2 wives. Elles savent qui c'est. Et... Non, elles se reconnaissent. Elles se reconnaissent. Ça fatigue. Et c'est tout. Hein. Big up Maïdos aussi. Et... Ah ouais, j'ai dit tout le monde en fait. Boum, je vais reconnaître. On va connaître. À demain, j'ai pas envie de faire aucune activité. En fait, je sais pas, j'ai plus d'esprit. Il y a le zoo, mais c'est pas cher. J'ai pas envie de dépenser tout ça d'argent pour le zoo en fait. C'est pas cher, mais pour moi, je trouve que c'est cher. Mais en vrai, c'est pas cher. Il y a aussi le golf, le swarm. Mais c'est nul parce que je suis tout seul. Mais après, j'en ai rien à foutre. À kiffer quand même. Hein. Dans la soirée, par contre, parce que tu vois, il y a les lumières. Et voilà, bon, j'ai dit big up, je vais reconnaître, boum. Ok, check nous après.